Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Semua. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Masya Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillahi Rabbil Alamin. Ibu-ibu sehat? Oh, Ibu, sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat di, Pak, di. Iya. Daripada mega dui, Pak, na to malasa. Iya, kira-kira kega tapile? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Kega tapile? Iya, makanja Ustaz, mega dui na to madisi. Oh, engka toni bagi aku. Jadi kita dua. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Sebenarnya jadwalku ini okko Arasie, Pak. Tapi Pu Ima gare millau ka okko we, tapi de je kagi ta Pu Ima je. Eh? Wah, berarti yang karo mendadak. Iya, naillaui naseng Ustaz Besti je naseng Kota Aung. Iya. Alhamdulillah to siruntu, Pak, di. Tapi, Pak, magi naipaddioloi onnangnge pengajiatta sibawa istighfar, sebab ternyata satu amalan utama di bulan Muharram adalah, salah satunya adalah, yang pertama adalah istighfar. Jadi di bulan Muharram ini, Pak, Ibu, banyak-banyak ki beristighfar. Nasaba magai, iyana ulengngewe uleng malebbi okko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tanggaling, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah." Sesungguhnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ada 12 bulan yang sudah ditetapkan oleh Allah. Jadi, tahu, Pak, iya tu 12 uleng tania tu tau tentukangi, tania to nabitta musyawarakangi, kega tania. Tapi yang tentukan 12 bulan itu adalah Allah. Iya, natanai gammaki appota pengaji. Kakek, kakek, kakek. Niga je ero mani ero tentukangi ero 12 uleng? Jawabannya adalah Allah. Ama apa nangka, Ustaz? "Yauma khalaqas samawati wal ard." Wettunna ipancaji langie, makkotoparo ipancaji tanae, Di situlah juga Allah tentukan 12 bulan. Minha arba'atun hurum, makkeda Puang Allah Ta'ala ada empat bulan yang mulia. Insya Allah. Di luar bulan Ramadan, Pak, ya, di luar bulan Ramadan. Pak, iya tu uleng Ramalangnge, sayyidus syuhur, pangulunna sininna ulengnge. Tiga yang berturut-turut yang mulia yang dijelaskan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Minha arba'atun hurum," ada empat bulan yang mulia. Naperjelas si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, tiga bulan itu berturut-turut dan yang satunya lagi berada di antara Jumadil Akhir dan bulan Sya'ban, iyanaritu uleng Rajab. Yang mulia itu adalah ya, ya, bulan. Iya, Zulhijjah sibawa. Dimulai dari Zulqaidah, nappa Zulhijjah, nappa bulan. Iya, mote. Iya, Muharram. Iya. Buda tu mangandi te, buda mangandi. Taeng. Oh, taeng. Oh, jadi aja na tu bahasa patinjo. Oh. Oh, oh. Jadi, tapi, Pak, tiga bulan yang berturut-turut itu adalah Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Yang satunya lagi berada di antara Jumadil Akhir dan bulan Sya'ban. Iyanaritu uleng Rajab. Tapi, Pak. Tapala-pala maneng mo uleng-uleng selleng. Iya, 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 iya. Iya, Pak. Jangan sampai Masehi mi matapala. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Dipikiriki, Pak, di luar kepala. Makkutanai appoe, "Kakek, kakek, kakek, kalau sudah bulan Mei apa?" "Juni, Nak." Woi, de' nengka dipikiriki, Pak. De'. Makkutanai nanae, "Kalau sudah Januari, kakek apa?" "Februari, Nak." De' napikiriki, Pak. Tapi kira-kira ko makkutanai, Pak, uleng-uleng selleng. Kakek, kakek, kakek. Iya ko pura bulan Safar apa? Loko na aripu iman nattanaiwi. Oh, Ibu. Oh, Besti. Tapala maneng mo uleng-uleng selleng. Tapala mo? Jangan sampai Bunda lima ni baju majelis taklim buru nani mana, mana, mana. Iya, ipandang enteng je sebenarnya, ipandang magampang mi. Iya. De' mi nangka to fokus. Ya. Muharram, ko pura Muharram. Ya, sappareng ya, ko pura sappareng. To manre si sokko Rabiul. Ko pura Rabiul Awal, Rabiul. Ko pura Rabiul Akhir, Jumadil to mappuasa si uleng Ramalang. Pura Ramalang. Syawal. Ko pura Syawal. Zulkaidah, terutama si bulan Muharram yang hormat. Jadi, anu gampang mi sebenarnya. De' mi nangka to fokus. De', jadi tabe. Iya naibahas uleng Muharram ini. Yang pertama, amalan yang dianjurkan adalah beristighfar. Ada tiga istighfar, Pak, ya, yang sangat dianjurkan oleh Baginda Rasulullah. Yang pertama istighfarnya Nabi Adam alaihissalam. Tapala di, Pak? Oh, de', Pak. Tapala matu, iya, Pak. Biasa ni kita baca, cuma de' mi sasan. Ibu, istighfarnya Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Wettunna Puang Allah Ta'ala napudang Nabi Adam, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." "Hai Adam, masuklah engkau bersama dengan istrimu," kata Allah. Tamako. "Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Aga melo muanre ada sibawa bainemu, anrei. Aga melo minung, inungi. Aga melo pigau, pigaui. Apa yang engkau minta akan ada, kata Allah. Siddimi kuillau Adam, "Wala taqraba hazihi syajara." Aja mudepperi ero pong ya, ero, ero. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyaro pong huldi Adam aja mudepperi ya sibawa bainemu, ah." Weh, Masya Allah. De nadepperiwi Adam, tapi nakekkei buana. De nadepperiwi, tapi nanre buana. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, he, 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 Adam, de gaje pale kupodakko wala taqraba hazihi syajarah. Aja mudepperi ero pongngero. Magi je muanre buana? Suka. Keluar. Hei." Naseng ero nanae kusuro masuk. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ukhruj." Ilellungi Adam dari surga, turun ke bumi. Hawa anno'i okko Jeddah, Adam anno'i okko India, teppai okko India. Iya. Makanya Jeddah itu namanya, artinya adalah nenek moyang, nasaba okkoiro Hawa no wettunna pole okko suruga. Bertemu di Jabal, ayo, bertemu di Jabal Rahmah, Bunda. Iyanatu biasa ko loki Makkah, engka to malengngi foto. Bawang ko Jabal Rahmah ya fotoku, bara engka dalleku. Tama kore Budi? Itu kagak ko marayu, Pak? Bawang fotoku ya. Taro yoko Jabal Rahmah. Iya gare iko ibawai fotoe na itaro okko Jabal Rahmah bulu ero, masiga gare te botting. Iya. Kenapa? Di situlah bertemunya antara Adam dan Hawa. Selama 40 tahun, Adam merasa menzalimi dirinya, merasa berdosa kepada Allah. Iya. Akhirnya Adam selalu beristighfar kepada Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." 40 taung napakkoli-koling ya Nabi Adam alaihissalam. Nappani yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala, yaddampengiwi pas pada hari 10 Muharram. Iya. Artinya, tobatna Nabi Adam diterima pada bulan Muharram dan pada 10 Asyura. Ya. Makanya itu panditata, barang siapa yang selalu mengucapkan, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin," ri wettunna pura massempajang, insya Allah sebanyak bui dosanya yang ada di lautan, kata Allah, akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi aja kita pandang enteng, Pak. Tapala manenni, Pak, di? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Istighfarnya Nabi Adam. Yang kedua, lettu kita tette siaga maccarame. Oh, moni pi? Oh, itu tu. Yang kedua adalah istighfarnya Nabi Yunus. Tapala manenni kapang, Ibu? Ya, susah di bapak e. Ko makkutana, kata, "De, Pak." Iya. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Poncoi, Pak. Inilah istighfarnya Nabi Yunus. Wettunna magai napaui Nabi Yunus? Kapan diamalkan Nabi Yunus? Wettunna Nabi Yunus nasalaiwi umma'na nasaba pacobi-cobiwi umma'na. Paipudangngi okko Nabi Yunus makkeda, "Eh, aja je makko tu kedo-kedomu. De namitta napano ya bala'i Puang Allah Ta'ala ko makko tu." Makkedai iyaro umma'na Nabi Yunus, "Aga, abala aga kenro ye, pano memang ni makko ko he. Ye ko muaseng makkeda engka abala'na pole Puangmu. Kenroni." Oi, tersinggungi Nabi Yunus. Nasalai siseng iyaro kampongnge. Menre yokko siddi lopi dalam pertengahan masolang manaha iyaro lopi. Makkedai punnana lopi, "Pasti engka naseng tau masala menre okko lopikku iye." Nappanna nasengngi lopi baru, nasengngi masina baru. Mapa namukkana masolang? Pasti engka tau masala okko e. Niga okko e masala e? Degaga to melo makka jarinna. Makkedai punnana kappala kaptengnge, "Undiwi, oki maneng asenna tau okko e. Mugoccangi asenna." Iundi, undi. Ibukkai. Yunus! Oh, ditugaseng Yunus, oke. Kenro Yunus, nakka jarinna. Iya. Aha. Berarti makkeda Nabi Yunus, "Ai, kebetulan mi asekku yase tu. Tidak mungkin iya." Ipano iya senna okko buri'na. Iyako napake maggoccang ibu-ibu e, anu, apa? Ya, belle-belle. Iya. Ipano yokoro, igoccasi. Cek. Yunus. Makkeda Nabi Yunus, "Bah, apa je nussengi?" Makkeda Yunus, "Ai, de', siseppa. Iyapa ko mateppe, iyako siseppi mugoccang." Igoccang yang ketiga kalinya, lagi-lagi Yunus. Peraturannya, nigi-nigi menre asenna, ya dempareng yang kota si. Masya Allah. Yang mana-manangi Nabi Yunus ya dempareng no kota si. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Nun!" Iyaro balewe asenna Nun. Engka ga yaseng Nun monri? Aseng bale itu, Pak. Ibu. Iya ko engka yasengngi Nun, aseng bale. Iyanaro memme'i Nabi Yunus alaihi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, Nun, aja muanre, aja muanre, emme'i." Jaji emme'i. Puang Allah Ta'ala suro makkeda, "Aja muanre." Om, emme'i. Iya emme'i Nabi Yunus okko bale Nun. Di dalam perut ikan selama 40 hari, 40 malam. Iyana tuli nabaca Nabi Yunus e. Di kegelapan malam, di kegelapan di perut dalam ikan, di kegelapan air dalam. Riruntu'i tellu pettang, tuli nabaca Nabi Yunus, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Napakkoli-koling Nabi Yunus, mapeddi wattanna balewe. Iya. Menurut riwayat dijelaskan, mapeddi wattanna balewe, na de' apa gaga apoti. Iyawa, tasi'e. Ammenrei pabbiring yokko biri tasi'e Nabi Yunus okko balewe, nai yamporangi masuk. Eh, suko Nus. Nasaba mage ikan itu merasa kepanasan, Pak. Makanya tabehe, makkeda to panritae, iyena istighfarnya Nabi Yunus e, wedding toi mancaji pabbura dalo, Pak. Oh, Pak. Iya ko mantopi baineta, Pak, tapi pada wita ko lobe manenni. Iya tassanre i monri, oh iya. Iya dua tellu mani wita de' nalobe. Iya jadi ko tania baineta Puang, Puang Haji, appotana. Di, oi Bu. Oi Bu. Mega mopa wita malolo monri. Tapi mami managamaki Bunda. Iya. Tapudangi bapak e, tabe pabbura damo iye istighfarnya Nabi Yunus. Pekko carana, Ustaz? Iya ro idi lakkai e, iya ko mitampuni lakkaita tuli tasapu-sapui wattanna baineta tabacangi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iya ko makkineddinni okkoni asera uleng, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mala nakki wai. Oh. Masalah ko, iya panitia. No, bi bawang mi lo maina de' passajangi. Wai. Aruntukangi panitia. Wai gelas. Iya, iya, na wai gelas. Iya, iya. Jadi tabe, Pak, sebenarna wai Aqua mi je sebenarna iya. Yarang ke patutu'na. Iya, tapi de' mariga apa-apa di toko di sisi. Iya, iya nih, Dek. Iya. Tabukkai patutu'na waiye, Pak. Tabacakangi istighfarnya Nabi Yunus, bacaki jolo salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iya, taseppungi. Akkatellu. Insyaallah. Iya ko ulennani anakta, ulennani appota, Bunda, Pak, tabihi. Tapainungangi, nappa tasappu-sappuatto wattanna ruwai. Insyaallah. Padai Damo na wettunna ipassu Nabi Yunus pole okko bale. Insya, amalkan ipai. Namasega maki ki Puang Allah Ta'ala. Ipai. Kemudian, iya ko mapettang-pettangi pakkalinoangnge. Insyaallah. Maka itu panritae. Bapak Ibu, apettang-pettangi dui balancai. Itu betul. Mapettang-pettangi dui balancai, Bunda Besti, banyaki mengamalkan ini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. La ilaha illa anta. Ko puraki massempajang, onroki cinampa, ulang-ulangi berapa kali saja. Mapettang-pettangi galungnge, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Mapettang-pettangi galungnge. Tabacani. Maksudna papettang-pettang magi, Ustaz? Madodo-dodongi. Okkona kippi taunna galungnge tabaca, la ilaha illa anta subhan. La ilaha illa. La ilaha. Tanyakangi, ipo barakka'na istighfarnya Nabi Yunus. Pattuju kasi galukku, Pak. Nasa to panritata. Iya ko pura tatanang asewe mitau ki iya ko engka balao tama, iyana tabaca, Pak. Apa? Iya ko purani tatanang asewe mitau ki ko engka balao tama manrei, iyana tabaca, insyaallah de natama balao. Gampang mo tu, Pak. Tapa ni, tapa ni, Pak. Tapa lani, Pak. Tamalkangi, Pak. Apa nana ijama, Ustaz? Iya ko puraki massempajang, massempajang Isya. Iya. Lonaki okko pitaunna galungnge, tatangnga niro galungnge. Tabacani, "La ilaha illa anta subhanaka inni. La ilaha illa anta subhanaka. La ilaha," akkatellu, insyaallah. Takkaluki galutta lettu ele. Ode. Tapi makkeda to panritata, insyaallah. Ipapettangi balaoe okko Puang Allah Ta'ala, pada pettanna wettunna Nabi Yunus ilaleng babuana balewe, insyaallah iyako pura tabacangi. Setiap jama-jamatta, iyako tabacamu insya, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala nasta panritata. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min. Taniakeng makkeda, Puang, napabbarakkai idi mitu, Puang. Degaga Puang, sangadinna idi, Puang. La ilaha illa anta, idi mitu, Puang. Puang, iya galukku idi mitu, Puang. Alhamdulillah. Jadi istighfarnya Nabi Yunus, mappatta-pattangi pakkalinangnge, mappatta-pattangi balancae, Bu. Banyak-banyak kita baca. Ya. Yang ketiga adalah istighfarnya Nabi Ibrahim alaihi, iya. Istighfarnya Nabi Ibrahim alaihissalam, "Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab." Iya. Barang siapa yang membaca ini, insya Allah, tiga istighfar ini istiqamah, diamalkan setiap hari, insya Allah, Allah senantiasa membimbing kehidupannya, Allah senantiasa memberikan solusi terhadap setiap masalah yang mereka hadapi, insya Allah. Iya. Ini yang pertama. Jadi amalan utama di bulan Muharram adalah Ustaz, ai, de na ya pala maneng itu mupau itu. Engka ga istighfar lain-laingnge maponco-ponco enero engka. Sayyidul istighfar makanya to ye. Tapala maneng Sayyidul istighfar? La ilaha illa anta. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani, ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi faghfirli, fa innahu la yaghfirus dzunuba illa. Barang siapa yang membaca istighfar ini, wah, Ustaz, malampe ladde jiti. Barang siapa yang membaca ini, Pak, ri purana massempajang mangaribi, meninggal pada malam ini, insya Allah, sampai subuh dia meninggal. Antara maghrib dan subuh meninggal dunia, dijamin masuk surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang membaca di waktu subuh, meninggal pada hari itu, dari subuh sampai maghrib, insya Allah dijamin oleh Allah masuk surga. Ibu. Ibu. Apa lani? Alhamdulillah. Sayyidul istighfar. Ustaz, ai malampe ladai. Kega maponco-ponco nero. Cukup. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Tafal mana ni kaparo? Ai Ustaz, ai malampe mopi. Astaghfirullahal azim. Ai malampe mopi, Ustaz. Astaghfirullah. Ustaz! Aga? Malampe mopi. Ai, de nagaga. Lakuttu. Iyanaro astaghfirullah. Ya ko astaga, Ustaz, we, tanya, de gaga artinya itu astaga. Iya, di. Pabbiasa tu engka tau, astaga. Patterrusi seng, astaghfirullah. Iyana kami nama ponco, Pak. Di, astaga, astaghfirullah. Jadi ko motoki massempajang tangnga benni, tabe. Biasa mana moki moto massempajang tangnga benni, Pak? Oh, iya. Ayo, Bu. Biasa mana moki moto tangnga benni? Alhamdulillah. Motoki maga. Teme. Tare pae, dena yang mana tu matinro itu yale dalle ko Puang Allah Taala. Ternyata itu temewe itu nikmat dari Allah, Pak. Tapi na rata-rata to moto patteme itu jam 1, jam 2, jam 3. Ternyata makanya itu panritata iya tu temewe alarm nalengi Puang Allah Taala. Masya Allah. Oto ko, makkeda Puang Allah Taala. Alarm nalengi Puang Allah Taala. Dena yang manenna to matinroe, Pak, iteddu ko Puang Allah Taala melalui kencing de. Jadi pammase itu kena tedduki Puang Allah Taala. Ampai iya ko moto naki teme, moto to naki mala wai jenne. De apa je idi. Iya ko to moto teme biasa lalo de na tabukka matae to teme mato. Nasaba iyaro WC ilaleng kamarae, pura siki teme langsung mokki. Padahal makkeda Puang Allah Taala, oto ko teme namuala wae jenne massampajang tangnga benni. Sebelum sholat malam, laksanakan sholat taubat. Usalli sunnatat taubah raka'ataini lillahi ta'ala. Ustaz, de na yapala bahasa Arab, na wedding pa bahasa Indonesia, tappa bahasa Indonesia. Wedding pa bahasa Ogi, Ustaz, tappa bahasa Ogi. Puang, manniaka massampajang toba ruang rakang karena Allah Ta'ala. Allah. Di rakaat pertama bacaki surah Al-Fatihah. Tapala maneng kapang Al-Fatihah? Alhamdulillah, tapala mo. Silampe-lampe moi. Surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Ya, ko tomo to massampajang toba, Pak. Al-Fatihah sibawa surah Al-Kafir. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafir. Biasa de namelo lettu. Takkalu-kalu okkoro de namelo cappu. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidun ma abadtum wala ana abidun. De naulle pakkattai. Makkeda siseng bainena pole monri, lakum. Massampajang barajama yokko bolana sibawa bainena. Opa, jadikan rumah kita ini baiti jannati. Rumah kita adalah surga kita, sekali-kali kita sholat berjamaah. Makkedai lakkainna, oke si. Tamai mangaribi, massempajang mangaribi, imangi lakkainna, nobbi manenni anakna. Allahu Akbar. Makkedai bainena, we, pasukkuru paga iya punnai lakkai makkai, we. Kanja paga batena massempajang. Nabacai Fatihah, depa namakkatabbere bainena, tuli sukkuru mopi nasaba, Puang. Engkau titipkan suami yang sangat luar biasa dalam hidupku, ya Allah. Terima kasih, Puang. Nabaca pangumpue, makkeda bainena, aga naro pangumpu, namatu bapakmu ro. Al-Kafirun nala, makkeda bainena, umateni. De'na nalettu-lettu matu iye. Akkuatongangi, wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud, wala, oh, mappikkiri matu. Makkeda sisengngi bainena monri, lakum. Nasambung lalo si, "Lakum dinukum waladdallin." Oh, makkedai anakna, "Oh, pusani bapak." Mapani nalisu lo Al-Fatihah. Masya Allah. Jadi hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun, Pak Ibu, deh. Yang kedua, di rakaat kedua, baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ko de tapalai Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Iya, pada-pada mau itu, silampe-lampe mau. Setelah itu memberi salam ke kanan, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Mohon angkat tangan kita kepada Allah. Sebelum sholat tahajud, millau dampeng memang sininna dosa-dosata ipigau essoe ko Puang Allah Ta'ala. Mulai dari dosa cappa biluatta lettu ko cappa kajeta, mohonkan semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosana limae, dosana matae, dosana timoe, dosana, ya manenna. Iya. Tadi? Alhamdulillah. Jadi, iya ko tommoto na pura naki massempajang tauba, perbanyak astagfirullah, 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 astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Eh, Puang, addampengka kasi, addampengka kasi. Addampeng. Iya ko sementara tapi makkeda Puang, taddampengka, Puang. Taingngerrani ro na dosata ro. Mungkin loki dare'e, Pak, de nengka to mattaneng kaluku, to bicca kaluku rewa, taingngerrang manenni ro. Ka biasa, biasa wadi. Iya. De nengka to mattaneng loka, we to bicca loka rewa. Oh iya, manenni tapi kiri. Iya. Asa aya anu namoja keluarga, tania anutta, Pak, tania anutta. Matani punana sas tania anutta. Iya. Daripada naseng inna jabau mi sasokoro buru, tania anutta. Inilah yang dimohonkan kepada Allah, eh, Puang, taddampeng kasi jarikku kasi Puang. Biasa mala bawang mi tu kasi. Mala bawang mi kalukunna te nabicca, nabicca. Jadi, Pak, di? Ya, baik. Jadi, amalan pertama adalah istighfar. Kemudian, di bulan Muharram ini, amalan yang kedua adalah berpuasa. Iya, ko de taulle mappuasa 30 essona ko uleng Muharram e, 20 na essona. Iya, ko de taulle 20 essona, 10 na essona. Iya, ko de taulle 10 essona, 5 essona. Iya, ko de taulle 5 esso, 3 essona. Iya, ko de taulle 3 esso, 2 essona. Tanggal 9 dan 10 Muharram. Tasu'a sibawa Asyura. Iya, ko de taulle mappuasa 9, 10, 11, siassona. Pada hari mappuasa maneng moki kapang biasa, Pak? Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Mappuasa maneng moki biasa, Pak? Alhamdulillah. Puasa maneng moki biasa, Bunda Misti? Alhamdulillah. Barang siapa yang berpuasa pada hari Asyura, Pak, 1 minggu yang lalu, yukaffiru sanatil madiyah, kata Allah, akan diampunkan dosanya 1 tahun yang sudah berlalu. Apa nangka, Ustaz? Iya. 1 hari berpuasa, diampunkan oleh Allah dosa kita 1 tahun yang lalu, Pak. Siapa yang menjamin dirita tidak punya dosa 1 tahun yang lalu? Wih, assala milla'na je matatta, Pak, madosa sikki. 1 tahun yang lalu, Pak, cukup berpuasa 1 hari saja. Bah, iya nih itu, Ustaz. Depa je to sempat mappuasa je. Tapi, Pak, mannia memang ni makkokkoe. Artinya apa? Eh, Puang, iya ko talemopa umuru malampe, Puang, talemopa adisingeng tahun 1448 Hijriah, insya Allah. Iya ko nadapi uleng Muharram, nadapi 10 Asyura, saya akan berpuasa, ya Allah. Mateki sebelum nadapi esso Asyura, maka sudah dicatat oleh Allah sebagai puasa Muharram. Annia memang ni makkokkoe. Ya. Niatkan dalam hati, insya Allah. Iya ko nadapi mopi umurukku, insya Allah, meloka mappuasa. Polo panni. Ni, bade. Kang iya mi iyaro tuli pikkiriki makkeda, "Weh, iyaro lagi puasae we 30 essona, tinro mi paletti, mapa si namelo sigi mappuasa je bulan Muharram?" Apa di? Oh, Pak. Oh, Pak. Mapa je namelo sigi mappuasa ta, siassona, engka jaro lagi uleng Ramalangnge, weh, tinro mi paletti. Tinro tona paletti, Pak, iya cenne. Iya. Harusna iya cara mawe sebelum uleng Asyura, kupassami mattoki mappuasa cenne, Pak. Aja tasia-siakangngi, Pak. Ko na tabe, Ko taruntu mupi matu, Pak, uleng Muharram. Jangan pernah sia-siakan satu hari itu. Jangan. Hari Asyura. Ibu. Ibu. Hari Asyura. Jadi, ko de'pa to sempat mappuasa, mannia memang. Ya, inilah amalan yang kedua. Amalan yang ketiga adalah banyak-banyakki bersolawat. Iya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Iya. Iyarega Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pada-pada moi. Namu degaga seddinana. Ustaz, ya ko sisa mi Ustaz, Allahumma salli ala Muhammad. Cocok betul. Iya. Sallallahu alaihi wasallam. Cocok betul. Sallu ala nabi. Cocok betul. Sallu alaihi. Cocok betul. Iya. Muhammad. Cocok betul. Makkeda to panritata, iyanatu salawa mapuncu, iya ko iteppu asenna Nabitta Muhammad. Iya, Muhammad, Muhammad. Tau riolota memang, tau de'gaga sikolana tau riolota, Pak. Iya. Tapi, bo, pappahanna lokko riagamae luar biasa. Iya. Selalu berzikir, bersalawat kepada Allah dengan mengucapkan Muhammad. Bahkan mabuang eppona aga naseng. Eh, Muhammad, appoku tu, eh. Makanya tabe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, begitu cintanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Apa bukti cintanya baginda Rasulullah, ya Ustaz? Ri wettunna meloni icabu nyawana Nabitta okko malakal maut. Sebelum malakal maut hadir, malaikat Jibril jolo yobbi okko Puang Allah Taala. Jibrilu, noko jolo pudangi kekasihku Muhammad, tau ripojikku Muhammad, tanaiwi garehe. Meloni ga mate, iyarega cia mopi ga. Oh, Masya Allah. Jaji iyatu Nabitta, Pak, Ibu, engka tu malaikat Jibril tadaiwi, makkeda, "Muhammad, makanya nangka wai." Oh. De witai. Berarti gilik ka makkuena. Iya, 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 mata kuite, kada kaniga bawa ye. Tersinggung ka apa panitia? Oh iya, matu pijappiaki, insyaallah. Jadi, bayangkan, Pak, ri wettunna depa naisuro malakal maut melo cabu nyawana Nabitta, i Jibril yobbi okko Puang Allah Taala, loko jolo tanaiwi. Meloni ga mate, cika camupi tanaiwi. Weh, batena itu ipakalebbi itu Nabitta okko Puang Allah Taala. Itanaiwi, engka Jibril, "Muhammad, engka je pasang pole okko Puang Allah Taala, agaro? Meloni ga gare mate, iyarega cia mopi." Gitu. Weh, jawanna makkedai Nabitta, "Aja jolo hi, paggenna 1000 taung." Oh, maddatu taung mana je umurutta, Pak? Ko pada Nabi Nuh, Pak, 950 tahun umurna. Umatnya ada yang 900 tahun. Nabi Musa, ada umatnya yang 500 tahun, Pak. Ya, poi di Nabitta, 63 tahun. Leleni. Apa naseng Nabitta wettunna itanai ko malaikat Jibril, dia makkeda, "De ku melo." Makkedami Nabitta, "Jibril, penghormatan apa yang Allah ingin berikan kepadaku? Ya, ko melo ni nala nyawaku, aga jaminanna garehe?" Menre Jibril pulangi Puang Allah Taala, "Puang, aga gare jaminanna? Penghormatan apa yang engkau ingin berikan kepada kekasihmu Muhammad? Ya, ko melo ni, ko mate ni." Makkeda Puang Allah Taala, "Pudangi Muhammad, kekasihku. Inni haramtu ala sairil anbiya." Harangi nabi-nabi laingnge tama suruga, Jibrilu. Sebelum alena itu Muhammad upatama jolo lo yolo. No ni Jibrilu pudangi Nabitta, "Muhammad, iharangi gare nabi-nabi laingnge tama okko suruga sebelum idi jolo tama." Makkeda Nabitta, "Weh, Jibrilu, tania itu tajeng tu." Wah, Masya Allah. Tania itu tajeng, Jibril. Bukan itu yang saya tunggu. Jawaban Allah bukan itu, ya Jibril. Tapi bagaimana dengan jamaahnya Masjid At-Ta'awun Marawi? Nasibnya setelah saya meninggal dunia, kata Baginda Rasulullah. Bagaimana nasibnya umatku? Jamaahna Masjid At-Ta'awun Marawi, ko matena, apa jaminannya Allah? Ternyata menre Jibril pudassi Puang Allah Ta'ala. Sekalipun Allah dengar, Allah tahu, tapi menre si Jibril pudangi Puang Allah Ta'ala. "Puang, aga gare jaminanna lokko ri umma'na?" Masya Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibril, sampaikan kepada Muhammad kekasihku, inni haramtu ala sairil umami." Harangi umma'na nabi-nabi laingnge tama suruga. Harangi umma'na Nabi Ibrahim, harangi umma'na Nabi Musa, harangi umma'na Nabi Isa, harangi umma'na Nabi Nuh masuk ke dalam surgaku sebelum umma'na jolo Muhammad kekasihku tama lu jolo. Alhamdulillah. Idi maneng naiye, Pak, Ibu, insya Allah tidak akan masuk umat-umat nabi-nabi yang lain sebelum kita semua ini masuk ke dalam surganya Allah. Maka sebagai wujud bukti cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka satu, kita harus banyak bersolawat. Sallallahu ala, semua. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sekali lagi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah. Iya, ko to massalawa, Pak, Ibu, ada ketenangan batin tersendiri yang kita alami. Pak, de, matanna pappeneddingnge, Pak. Makanya tabe ko masussa-sussa pakkalinangnge, Pak. Masissa-sissa pakkalinangnge, Bunda. Banyaklah berselawat kepada baginda Rasul. Iya. Betapa cintanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita, Pak. Batena Nabitta depa tu tuo, Pak. Allah sudah menjamin kita di hadapan Allah. Makanya buktikan cinta kita kepada baginda Rasul. Banyak bersalawat. Cukup itu saja yang diminta Rasul. Apa kata Rasulullah? "Saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Rabb, sebelum umatku yang selalu berselawat di dunia masuk lebih duluan," kata baginda Rasul. Ini mana, Pak? Yang selalu berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya aja tacerebeangi salawat, Pak. Aja kinang kata cerebeang. Jokka-jokka ki lo galutta, Allahumma salli ala. Lettu ki ko galutta, Allahumma salli ala. Mannasu-nasu ki, Bunda Besti, sementara ki mannasu, Allahumma salli. Igarusi kaju, ya Allahumma salli. Igarusi nanti. Igarusi balewi, Allah. Banyak bersolawat. Depa? 2 pi menne? Oh. Namalampe mopa je. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi cukup ini saja tiga keutamaannya bulan Muharram saya sampaikan ki Bunda, yang saya sampaikan ki Puang. Tapi ini banyak ki beristighfar, insya Allah. Duduk-duduk kita pada malam ini, insya Allah. Iya. Iyana tudang-tudatta nadampengi Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyana tudang-tudatta napurio Puang Allah Ta'ala, kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, saking napujinna Puang Allah Ta'ala, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala sabbiki, lalu kemudian naelo doangengi malaika'e. Paddoangenna malaika'e, "Puang, taddampengiwi sininna dosa-dosana umma'ta, iyaro jamaahna Masjid At-Ta'awun, engkai maringkalinga nasihat agama, Puang." Alhamdulillah. Tapi tania dosa loppota yaddampengi, tapi dosa-dosa biccuta insya Allah naddampengi Puang Allah Ta'ala wenniwi. Nah, bagaimana caranya supaya naddampengi dosa loppota Puang Allah Ta'ala? Maka kita banyak beristighfar, banyak bertaubat dengan melaksanakan sholat sunnah taubat. Ya. Yang kedua, banyak bersolawat. Ya. Kemudian yang terakhir, bersedekah di bulan Muharram ini, insya Allah. Iya, tu anreta itu tabe beppata iya. Sumbanganna kapang jamaah? Iya, kan dari jamaah motoja, iya. Iya. Insya Allah iya na beppata ibu e malam ini. Iya tu dui tapattamai okko masigita, tapattamai okko celengangnge me. Yang ngalliangi beppa, yang ngalliangi wai, insya Allah itu adalah bentuk sedekah. Siapapun yang pernah memasukkan uangnya di masjid ini, itu artinya sudah memakmurkan Allah, sudah memakmurkan masjidnya Allah, sudah membangun masjidnya Allah. Ingat, "Man ammaral masajid Allah." Barang siapa yang membangun masjidnya Allah, Ammarallahu bihi yaumil qiyamah. Allah akan makmurkan hidupnya di dunia dan di akhirat. Iya. Sininna itu duitta tapattamai okko masigitta, Pak Ibu, insya Allah. Selama ipakei makkasiwiangngi masigitta e, selama masigi masih berdiri, assolo, buruni buku-buku e, Pak. Iya, maittani mateta, tapi setiap tuoi lampue, setiap ipakei masigi e massempajang. Ustaz, engka ji biasa sumbangakku, ko biasa tege lo selesai, tapi bongkarai. Makkeda to panritata, hahaha. Aja je murekengi Puang Allah Ta'ala sibawa rekeng-rekeng lino. Iya. Jangan sampai makkeda pura naki massumbang tegele, tapi ibongkar. Selesai ni. Iya, tarengngi. Iya, makkuani ro kapang wale sebarang apa ini. Amoni ni radio. Aneh. Iya. Mudah-mudahan insya Allah apa yang saya sampaikan ini insya Allah engka kuritu napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Intinya insya Allah sidekkata napalebbi-lebbi appalanna Puang Allah Ta'ala, istighfarta napalebbi-lebbi Puang Allah Ta'ala, salawatta napalebbi-lebbi Puang Allah Ta'ala insya Allah. Amin, amin ya rabbal. Saya kira inilah yang saya sampaikan, mudah-mudahan insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.